Kulabo abashiwa zihlobo zabo, umpostoli Collins Dlomo lo webandla iCovenant Fellowship Church International. Bathandekayo, uNkulunkulu engathi anganiqinisa, animise, aninike isibindi. Akungakho ngoba nibabi, kodwa isikhathi esibhekene naso sizosinqoba. Ngicela ukumemezela ukuthi ke masizi nakekele. Ngicela ukudlulisa isimemezelo njengomuntu osehambe imingcwabo eminingi. Bathandekayo, bayaphela abantu ile mingcwabo eyenzakalayo. Siyacela bathandekayo ukuthi kungathi uma kuba khona odlulayo ekhaya bese bonke abantu bagcine nabo sebenenkinga. Sicela ukuthi noma kunzima kanjani, kuhlungu, asilandele imiqathango nama protocols abekiweyo. Masenze isiqiniseko sokuthi siqhelelene. Masenze isiqiniseko sokuthi noma kukhona emngcwabeni bonke abantu abaningi asilokhu sizama ukubaphekela ukudla. Kona kuzwakali kamnandi, kodwa ukuze siphephe akudla umndeni kuphela lona okhona lapha ekhaya. Uma kungenzeka abantu abadala kakhulu singabalethi, ngoba bona basheshe bazwele. Uma kungenzeka azibe mbalwa nesihlobo ezizoza kulo mngcwabo. Kupheliwe Eastern Cape nalapha KwaZulu Natal naseGoli, imingcwabo iyona engcwaba izingcwabe nabazongcwaba. Siyacela bathandekayo, kubuhlungu kona ukuthi isihlobo sakho singcwabe ngendlela elula. Uma kungenzeka bhekelelani ukuthi nenze konke okufanele kwenzeke ukuthi umngcwabo ube mncane, kube ngabantu abambalwa ukuze baphephe abantu. Abantwana abancane nabantu abasha, siyacela indlela abasondela ngayo kwabadala ogogo ingabe saba nalento kuthiwa intimacy. Abasanitize uma besondela kogogo. Uma kungenzeka bafake namamaski uma bekhuluma nogogo babo, ngoba ngesikhathi bekhuluma beletha ukudla ayaphuma amathe, ayathinta. Baphelile ogogo nomama, bayahamba obaba, amadoda emizi bayadlula. Singakugwema lokhu ngokuthi sibhekelele isikhathi sethu. Phezu kwakho konke leso ngishilo, ningesabi, uNkulunkulu uzosinqobela lempi. Uthe angeke asishiye, angeke silahle, wathi yoba nathi kuzobe sekupheleni. Ngiyacela kuwena olalele, dlulisa lo myalezo kwabanye. Uma kuzoba nomngcwabo, masibhekelele ukuba singangcwatshwa sonke, kodwa futhi singcwabe izihlobo zethu ngesizotha, ngokuqaphelela. Sengihambe eminingi imingcwabo lokhu qale lesi sikhathi, ngiqaphelela nami, ngizama konke engase ngikuzame. Siyacela ukuthi imingcwabo ayiphatheke ngendlela efaneleyo, sithi sihloniphe ihlobo zethu sibe siyivikela. Inkosi inibusise, sibonane.